Kepada Pak Nal kami persilakan untuk memulai lelang. Lansuang jo tukang pegang, tukang pacik jadi juo. Jan ragu lah Pak Nal lai. Biai awak nan ka mamacik kini. Iyo, Nur Biai. Nur Biai. Ah, LFU kito nan ka mamacik nan bakaruduang ko. Jadi, Pak De, Iyo. kalau dek ambo mamintak kini kapado kakanda manggantian sabagai ambo untuak malelang, yaitu Kakanda M Surin. Ah, yo, manyo. Ah, tolong kapado kakak kami M Surin untuak mandampingi Pak Edi balelang. Kito suruah sajo baliau tu. Ah, suruah gugua gandang tu dinyo kini. Lai di siko jo uda awak tu? Lai, lai, lai. Lai. Yo pandai awak ya. Iyo, iyo. Ah, iko kakak kito, dunsanak kito dari Taruang-Taruang, yaitu M Surin, nan didampingi oleh Nur Biai, si gadis cantik awak, dari Saluang Dandut. Ah, jan lupo, iko nan paliang cantik malam kini, nampak di mato ambo. Tapi antah ko lah pai, mungkin ka barubah pulo, ndak tahu ko. Silakan, Da Surin. Halo, satu, dua, tiga, percobaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami hormati pada bapak-bapak dan ibu-ibu, adik-adik kami dan anak-anak kami. Karena sudah malelang tadi dek tu Adinda Edi beserta Nal, mungkin bagai-bagai coraknyo. Mungkin kami yang mangalih namonyo nan taikua mah, mungkin ka tamurah antah lai takamaha. Tapi ke yang para panyumbang, kami ndak ingin mamurahkan singa ayamnyo atau kue ra. Karena acara lah malam dapek dek kami. Nyo sekian, terima kasih. Tolong sumbangan sia, Adi? Manyo. Sumbangan dari Nah, lah samo butuh awak. Mak Etek Pat Batang Pamo, dari Pak Ruzal. Sumbangan terima kasih yang terlambangkan satu buah singgang ayam yang pertamo. Sia pertamo? Bara? 200. Terus sambung Nenal ya. 200 dari? Dari ma 200? 200.000 satu kali. Saruaro. Saruaro, baka bana lai. 100.000 indudu. 200.000 satu setengah kali. Pianggu. Yo. Bara tu? Ah? Dua setengah. Dari? Sambung, sambung suaranyo situ, Po. 250 indudu. Iyo, batua. Lah jago indudu. Ah, baka basi saudara. Hop. 300 lelong. Ah, 300 lelong. Baa kaba nan dari sinan tadi? Tolong tanyo, Pedi. Ayo, basi aro-aro. Indudu tadi manyo? Di. Hei. Siap. Saba sabanta. 300 dari lelong tadi, ya. 300.000 satu kali. Baka ba dari indudu, tolong sambung di. 350 dari indudu. Baka ba saudara. Lelong baka ba. Lelong lalok. 350 dari indudu satu setengah kali. 400 lelong. Aba kaba indudu. Saruaro. Lalok. Taruang-taruang. Tidua. Pianggu. Diam. Bagus. 400.000 lelong, ya. Yo. Satu kali. Satu setengah. Informasi, Cek Ketua. Hop. 400.000 dari Wiwi Bangunan. 400.000 dari Wiwi Bangunan. Lelong. Lelong. Iyo. Deko nak mambali bahan bangunan, awak datang ka Wiwi Bangunan. 400.000. Tapi lamah bana. 400.000, baa kaba nan lelong yang nan pertamo tadi? Iyo, inyo tu. Itu juo baru, baa kaba indudu. 500 Taluak Kuantan. Oh, den, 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 den. Selamat tinggal lelong. Tinggal lelong Wiwi. Si aro-aro lah lalok lo. Yo. Hop. 600. Dari Wiwi Bangunan lelong. Terima kasih satu kali. Selamat tinggal baliak. Baa kaba Taluak Kuantan, jauah malayok kamari. Oto rusak di jalan. Op. 700 Taluak Kuantan. Lah dadah. Ya, goodbye. 700 selamat tinggal, Wiwi. Hop. Wo, sajuta, Wiwi bangun. 1 juta. Iyo, bangunan deh, oyak, iyo. Kama oyak, alhamdulillah. Ondeh awak caliak tu, Siti Rubiah. Bagaimana lain? 1 juta, Wiwi bangunan satu setengah kali. Eh, jan lupo lelongnyo, Ketua. Lelong. Iyo. Rongko Wiwi taruang-taruang, iyo. Beko awak bali bangunan, kama ka dicari Wiwi tu kalau ndak ka lelong. Satu cukup. Satu. 1 juta dari lelong, Wiwi minta lawan KTG jo Ike. Ah, lai tadanga tu. Yo. Ti, yo, terima kasih, minta lawan, ba kabanyo. Anton TG jo Ike. Anton TG jo Ite, ba kaba tu, yo. Manyo. 1 juta satu setengah kali. Manyo si Anton tu. Hop, ba kaba sinan. Akia. Oi. Tolong tanyo salero Pak Edi, kalau kito apo, kito agian. Agian jo iko, ndak ibo ati awak dah nyo mah. Oh, tunggu lu. Hop. Nyo bapasannyo mangasuak jo Anton keceknyo. Yo, mangasuak jo Anton. Yo. Mano si Anton tu? Antahlah pulang ambo ndak tampak nyo lai tu. 1 juta satu setengah kali. Kamanyo? Nol. Oi. 1 juta satu setengah kali. 1 juta dua kali, dua setengah. Ba kaba Taluak Kuantan tadi? Lalok. Agian. Tiga kali. Tolong ambil saudara Wiwi. Tiga kali. Ah, batamu jo Nurbaya. Pandende. Eh, jo si gadis cantik. Oh, oh. Hop. Tak bisa menolak. Siti Nurbaya. Siti, yo. Andende. Eh, si cantik awak iko. Ih, aduh. Halo, selamat. Halo. Ah, Mas Inggang Ayam. Mande, mande. Silakan, I love you. Cepat dan tepat waktu. Capeklah. Ah, tu waktunyo adolah text morning, kato urang kini. Hei, jaman Siti Nurbaya panjang sih. Awak lalai. Ah, bako jatuah cinta nyo ka awak bako. Awak alun babini tu mah. Ya, awak lah love you lo. Sumbangan siapa? Hei! Sumbangan dari. Acuh. Sumbangan dari Alpis. Elvis Henry, terima, Batang Pamo. Terima kasih yang nyantuh tu buah kue, es inggang ayam, minuman cukuik sakali dah. Deh, banyak ragamnyo. 200. Yang pertama. Oh. Op. 200 Jemter. 200 Jambatan Tabaka. Iyo, Nora. 200 dari Jemter, ba kaba saruaro. Hop. 400. Dari Wiwi Bangunan. Wiwi, ko nak ba Wiwi, Wiwi empat rumah. Hop. 400 suaro. Ampek. Ya. Suaro 400. Nama dalam. Tolong sambung suaranya di Nanti kalau jangan keliru. Dari mano, Di? Siaro-aro 400. 400.000 siaro-aro. Tolong sokong samo-samo situ, ah. Kito lawan Wiwi Bangunan tu. 400.000 siaro-aro. Ba kaba Pianggu, Taluak Kuantan, Indudua. 400 satu kali. Siaro-aro mintak lawan ka Wiwi Bangunan. Oh, ndeh, ndeh. Oh, ka Wiwi, jan mintak lawan, jadinyo makan di Wiwi Bangunan. Ndak talok dek nyo, bro. Hah? Ndak talok, bro. Mintak lawan ka Taluak Kuantan tadi lah. Kuantan lah pulang. Oh, sudah. Ha-a. 400.000 satu kali siaro-aro. Satu setengah. Dua kali. Baa kaba Indudur? Lalok. Ah. Agian! Agian. Agian! Hop! Balai! Tiga kali! Tolong. Silakan, ambil dari saudara. Cepat, panitia. Tulis now. Ah, tu ah. Ah, ko sumbangan da kue. Dari saudara mana perwakilannya? Tolong ambil. Saba, saba. Jadi. Lambek laun lai ka jadi, itu barang lah pasti. Ah, tu ah. Ma kue, tagak siko kue tu, nak bara, pokoknyo ko saudara tahu. Kalau indak, beko awak mangantiin saudara tu. Onde. Ah, kuah. Silakan kue manyo. Kok, ah, saran ka anak ko. Ah, tak makasih je. Piti. Ah, tu ah. Ma kue lai. Yo, agian. Aja niko lah macik. Ma anak tu mati dia. Sumbangan dari? Sumbangan dari Jorong Cubadak. Terima kasih yang telah menyumbangkan satu buah singgang ayam, minuman lengkap sajo jo nasi ado lah. Ko yo gadang ayam-ayam bangkok, nak ayam, nak uwak-uwak lah. Sia partamo? Hop, sia partamo? 200 saudaro. Indu dua manyo, indu dua. Singa ayam, singa ayam. 200 ribu singa ayam. Indu dua tadi Taluak Kuantan. Duo satangah dari indu dua. Iyo, duo satangah indu dua. Ah, bagus. 250 dari indu dua. Tigo. Hop. 300 dari aro-aro. Oh, sudah. Selamat tinggal indu dua. Masih kalek tu. Kuri. 300 saudaro, kuri. Hop. Tingga tigo satangah indu dua. Oh, selamat tinggal. Nah. 350 indu dua, baa ka. 400 malayok singa ayam ka saudaro. Lah lari indu dua. Wiwi lah lalok. Taluak Kuantan takantuak. 400 saudaro. Baa suaro pangka kok indak kalua kecek sinal. Pianggu. Pianggu, yo. Makan kue cek tadi. 400 ribu dari saudaro, yo. Yo. 400, baa kaba indu dua? Up. 400 ribu. Oh, Hop. 500 dari Jemker. Oh, selamat tinggal saudaro. 500 ribu dari Jemter, Jambatan Tabaka. Yo. 500 ribu satu kali. Satu setengah. Dua kali. Baa kaba saudaro? Agian! Agian! Tiga kali, tolong Jemter maju. Karano kito ka bajogek sampai pagi, Jemter silakan maju. Ah, tu ah. Siap-siap yang terakhir ya, anak adik-adik kami. Aman. Jemter, tolong silakan maju untuk mengambil singa ayamnya. Masalah kuih ribu. Tu lah tahu nomor. Ah, tu ah. Kami beritahukan kepada anak-anak dari Pianggu atau Sungai Lasi, tolong berdiri ke kantor karena untuk menyumbang tenaga untuk memegangkan kue atau singa ayam. Oke. Ako terakhir kue cik ke panitia. Cuma dari siapa? Dari mana tu? Oi. Dari Bianter ya, silakan 500. Pas. Ambiak lah, Lei. Ndeh, ndeh. Eh, mati lah, Lei, die pangek dandang mah. Iyo. Ah, ko namonyo norak. Babaliak daun karisiak sudah ado sedi mah. Ah, siap dong. Manusia ko. 500, coba hitung kembali. Sumbangan dari SBP Lelong Jaya. Sungai Lasi. Terima nyatukan satu buah kue. Terima kasih. Ko kue lah. Siapa pertama? 50 saudaro ado pangka. Ah. 50 ribu saudaro, baa kaba nan lain? Pianggu mah suaronyo yo. 150 ribu. 50 ribu satu setengah. Baa kaba tu, nan lain? Si indu duo tadi manyo? Takantuak. Dari buliah PKK maambiak? Lai. 50 ribu. Hop. Agian. Hah. Dari Duduak, Batang Pamo, Alelong, iko kue di baluang di bawah mano, Bro? Alun baliak modal dah. 50 ribu satu kali. Ah, alun bagian lah dah. Ko pangka lah nan iyo lah ko, ah. 50 ribu satu satangah kali. Tadi, sabanta. Baa kaba nan lain? 50 ribu satu satangah kali. Dua kali. Dua satangah. Hop. 100 lelong. Ah, ndak, dapek lawan. Dioyak-oyak, dioyak sampai 300 ko mah. Yo, 100. 100 ribu lelong. Ah. Wiwi bangunan. Baa kaba nan dari Pianggu? Bapo kaba? Oh, 100. Den ko angka manyambang ka 200 den. Oh, sudah. 100 ribu dari lelong. Wiwi, baa kaba nan lain? Indu duo saro-aro. Agiah ka Wiwi. Dari 200 jemter. Bara? 200 jemter. 200 ribu dari jemter. Onde banyak pitih amak tu. Hah, Nora gitu lo. Sia? Nora gitu lo. Den, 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 den. Mati lang lady. Iyo. 200 ribu jemter satu kali. Agian. Satu satangah. Agian. Agian. Baa kaba nan lain, agian. Tiga kali. Iya. Silakan ambil. 200 ribu dari jemter tiga kali. Ah, batambuah. Batambuah? Batambuah nan 200 kito agian dulu ka Ibu Nora dari Jemter. Oh, ah, perwakilan onde ko nan awak wana, ah. Ah, ko mamak, ande. Etep, ande. Ah, ko mamak ko kamanakan. Terima kasih ya, Mak. Marpin, iyo. Lansuang ka muko kamanakan. Sumbangan dari? Iyo, sumbangan dari ma tu? Caliak. Ndak nampak doh. Ah, namo ko? Kacomato tingga. PKK Jorong Batang Pamo, dek ambo nan nampak artis. Terima kasih yang telah menyumbangkan Jorong PKK. Terima kasih yang lelong, ya. Jorong Batang Pamo, terima kasih yang telah menyumbangkan satu singgang ayam lengkap jo minuman. Lah, minuman se duo. Sia pertamo? Hop. 200 ribu pangka. 300 sauraro. 300 sauraro. Dadah. 300 ribu satu kali. Jemter, lelong, pianggu. Saba lalu. Ko sadang makan, Bang. 300 ribu. Baa kaba nan lain? Gian. 300 ribu, satu satangah. Agian. Saba sabanta. Iyo, jadi, jadi, jadi. Ha? Jemter baa nyo? 350 indu duo. Oh, muduik baliak indu duo. 350 indu duo. Iyo, 350. Satu kali. 400 sauraro. Onde lah malayok pulo ka sauraro baliak. Iyo, iyo. Tingga indu duo. Selamat tinggal indu dur. Eh, saba sabanta lu, jan. Mande, mande. Baa kaba indu duo, tanyo indu duo, baa kaba kuri, kalek. Nyo sadang barundiang baru. Ndak ado barundiang takah kabau situ mah. Mande, mande. Mak Kuri sadang barundiang. Ampek satangah kalek indu duo. Ah, ndak, ndak, ndak. 450. Hop. Agian sajo keceknyo. Bapo kaba sauraro? Dangan saudaro-saudaro dulu. Mancari kawan dulu. 450, kalau si kalek makan singa ayam, kana amak ko kalek. Nah, yo, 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 yo. 450 satu kali. Oh, agian. Agian. Oi. Baa kaba, op. 500 sauraro kalek lah tingga. Oh. Oh, ndak dapek aka, Lek. Iyo. Sorry, Kalek. Agiah se lah lai. Tigo kali se lai keceknyo. 500. Op. Baa kaba, Lek? Baa? Agiahan. 500 bagaimana, Kalek? Agiahan. Agiahan. Tiga kali. Ah, tu ah. Kito cari piti ni. Eh, panitia, sabar, tolong. Op, ambiak piti. Tolong piti kasihkan ke bendaharawan. One, two, three, four, five. 500. Nah, oke. Wes. Terima kasih banyak. Habis. Dah, stop. Terima kasih. Kito bajoget baliak. Terima kasih, kamanakan. Lah. Apo lai? Ado lai? Alah, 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 alah. Lah. Lah. Kito banyanyi dulu. Ah, barakhir lelang kito, karena mungkin kito ka bajoget, kami mohonkan kepada anak-anak kami dan kepada saudara-saudara kami, kalau ado malelang di waktu malelang, ko iyo kabangeen, kok tasingguang, ambo indak basingajo, ambo minta maaf kapado adiak-adiak kami dan kepada anak-anak kami, yaitu kami para yang penyumbang. Ini jangan nanti kesar terlalu murah singgang ayamnya. Kami indak ingin pribadi mamurahkan singgang ayam adiak anak, ibu-ibu, bapak-bapak kami nah. Tapi itulah kemampuan kito basamo. Hanyo sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Uda Surin nan lah mambantu kami sebagai warga Nagari Pianggu untuk balelang.